Ti ekrir mwa enn let. Mo'nn reponn zot let la. E mo'nn dir zot, ena enn kes Lakour Siprem ki dir ki kan ou apel enn dimoun dan l'ICAC pou demann li informasion, be ou bizin dir li lor ki zafer ou pe apel li pou demann li linformasion vreman antie. Alor, zot pa'nn reponn sa, zot al get komiser de polis, zot fer tir manda dare pou rod vinn aret mwa, zot met sa dan tou zournal, dan tou lapres. Azordi, mo'nn vinn par mwa. Aster kan mo'nn fini vini, ziska ler la, zot pa ankor dir mwa nanye, e zot dir mwa kouma, be nou kontigne demin. Mo dir zot, bon, be ok, demin mo ena pou al lakour pou enn klian, be kan fini, nou ava kontigne. Me pou mwa, li kler, bann la mem pa kone ki zot pe fer. Se enn persekision politik, pou la sinp e bonn rezon ki ena sa gro kes Manis Gobin la la, e aster zot pe rod, kouma dir, detourn latansion, pou dir ki pe apel mwa, be kifer inn apel mwa la? Pou ki rezon inn apel mwa la? Ou pe dir mwa vinn reponn enn zafer, kifer depi 8 bann ane ou pa'nn apel mwa? Savedir, zordi ou pe dir mwa vinn reponn 8 bann ane an fevriye 2015.